Mwanche omorigereria amatemo korwa ase ekenyoro kia Boronyi, ime y'egwori ya Kiogoro, aa ebunge ya Nyaribari Chache ekaunti ya Kisii nigo ere birero na nigo yanyare koba gekoboria enyare koba gegokonywa na gosirwa erio enyare koba gekoenia omwanchwa obo ase erieta Dominic Kengere bw'emiaka 32 oyio osiretie obogima bwaye amatuko amake aetire gose ang'e omotienyi oyomo oetire na nigo omobere oye ore ase engendu ime y'omochie o Nairobi Kobwatekana amo neamate eyio teranyare koba kegoisana chishilingi chilifu chiminye, erio banyare koba bakoegwa omobere oyio bache konyara koba bakoyoa nemorikito Daniel Ontiri namange. Ebikore bi'emebere y'abanchwa ase chiamate ao ao ase orogongo rwa Gusii. Gokwama ase chinkendo kobwatekana noboremerwa bwe chibese nigo ekio kegenderere koba riote ase chinka chinyinge. Ase amate y'omogaka Joseph Ogechi na nyagosira Lucia Muraa yabeire eya bwango iga goakwa nekeranyi ki'ekeroro. Ase eki ya gatato rero eamate iga korwa ase ekenyoro kia Boronyi Bokebo ekegotoka Kiogoro. Riba richache ase ekaunti ya Kisii nigo babeire bakobuta barabwo boka batamanyeti ase bakorwa aase bare na ase bagochia. Kobwatekana nogokwa gwa Dominic Kengere omosae bw'emiaka 32 oyio osiretie obogima bwaye magega y'okorwara ase egeka egeke ime y'omochie o Nairobi na basinyirwe komoenia kobwatekana noboremerwa bw'ebill ya nyagitari. Na bono baganirie goisania chiringi chilifu chiminye. Twateemire korwania ase engencho y'okokeera omochando oyo iga, nabo toroche ng'a omochando noro. Na bono amaene twachire osinywe ng'a keria tobwate egeke, naende iga tokorusia tochake koragera, amaene nabo ere omochando omonene. Abande gochia ase ensemo na ase ensemo y'endagera, ntoranyeikera. Onye tari abaamate ekero kende bagotosumia, nabo okorora ng'a omochando noro. Bateba ase egeka eki gionsi batemire goetera ase omochango bw'ekenyoro, boigo goetera ase okoonia biria bionsi babwate. Nigo baisanirie chiringi chilifu 50 chioka, na tibabwati nchera ende etigarete ase bono baboririe abarai babo gwesokia. Kobakonya nabanto b'okogania okuya ase keria buna baereirwe. Especially ekero omwana oyo akare chiromo, ntoranyora omorembe bw'okorara gekoera twachire koroberia onye ne chingaki chigocha komoenia, nabo chiaragirwe lakini bono ase inche ebitoki ebi bia ebiri etanetie ere igoro, bono nabo tware gosaba ng'a abarai baito ase ogwancha kwaino na ogwancha kwa amaabera ande onsi ase more, ebe na omweshimiwa Gavana Simba Arati, nabo tware kogosaba ng'a ase amaabera y'ogwancha, ring'ana eri rikogoikera, nabo tware gokoboria ase amaabera onyare gotokonya, omweshimiwa bw'eria yaito Nyaribari Chache, omweshimiwa Zairi Janda, nabo tware gokoboria ng'a ase inche tokoigwa gose twarorire ase aange ogokonya abanto bao baria okogambera, nabo tware gokoboria ng'a otokonye ase enchera y'omochando obwo omwana oyo, okakara aria Chinsemo chia chiromo ere Nairobi, bono ntoraikera besa. Omobere o nyagosira goika eikie gocha nigo ore ase omotienyi oyomo ase enkendo eyemo ime y'omochie o Nairobi. Obobe bokobeka obwoba ase omogaka bw'enka eye Ogechi. Oyio boigo omorogi oye aasire bwango iga na nigo bono atigarete bweka omoboraka. Nkoribotera egetaseni kia Getembe korwa iga ase ekaunti ya Kisii ritere nenguru kwa Daniel Ontiri.